Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke ndinephathi lendaba ke yomdlalo obuphakathi kwe-Orlando Pirates kunye ke neqela ke leMamelodi Sundowns. Nizawukhumbula into yokubana ke i-Orlando Pirates the yabe iyadlula kulo mdlalo, idlula phaa ngamanqaku amabini kwelinye. Sisithi huntsu phaa kumaBhakaneya, sisithi nenze kahle bafana badala, ngoba ingxolo okanye abantu abaninzi baye bangayiqondi okubana ke i-Orlando Pirates ke nayo kule sizini abafana badala banabo abadlali bebengakwazi kuyithwala futhi ke ibe ingxaki kule ligi. Yinye nje into ebethe i-Orlando Pirates phaa zimpazamanyana ezithile, kodwa abafana badala noko kule sizini noko bazamile kakhulu. Kuyafuneka ke sibathulele umnqwazi. Orlando Pirates yabe kuyaphumelela, iphumelela phaa ngo-2-1. Manqaku ke we-Orlando Pirates athe afoka phaa ile nkokanyana ke yakwaMfukenge. Baphulaphulisa ke sithethe kancinci ngoMfukenge phambi kokubana ke singene emdlalweni ke ngokubanzi. Make siqale sithethe apha ke ngale nkwenkwanyana yakwaMfukenge. Iyadlala la nkwenkwanyana baphulaphula futhi ke into esiyithanda kakhulu phaa kuMfukenge umfana omdala ke ibhola lakhe likhulile, alilingani ne-age yakhe umfana omdala. UMfukenge le youngster ungayithemba, nditsho nakubafana abafana umfana omdala isandla sakho afuka sixhoma phaa umfana omdala. Yonke loo nto ingasalela kumqeqeshi phaa ku-Orlando Pirates. Umfana omdala usebenza kakhulu baphulaphula futhi ke ingathi akayoplay incinci nga. I-youngsters ezininzi apha eMzantsi Afrika ke zingafunda likhulu phaa kuMfukenge. Simqhwabele izandla umfana omdala ke ngokusebenza kakhulu. Sibhekise phaa kwi-defender ke edlala i-left back phaa uMbokazi kwiqela le-Orlando Pirates ethe yayi-man of the match namhlanje umfana omdala. Ndicinga uba uba ndiphazami ke ikhona imatch ke ebeyi-man of the match phaa kwi-Orlando Pirates bebedlala khona ke i-quarter finals eze-Nedbank Cup abafana abadala. Uye wayi-man of the match lapho umfana omdala bebetha khona iqela ke le-SuperSport United. Iyakuxelela loo nto yokubana ke umfutho we-youngsters Orlando Pirates ke ukhona lo muntu ke uzikhulisa ngwasemqondweni into yokubana ke mazitshintshe ibhola zidlale ubudala. Ungacaci into yokubana ke uyi-youngster khule ebholeni, ibonakala ibhola yakho ibibheka kweliphila icala. I-youngsters Orlando Pirates siziqhwabele izandla baphulaphula ibhola labo likhule kakhulu. Namhlanje uMbokazi yewayi-man of the match umfana omdala. Singene ke kuqela ke leMamelodi Sundowns. Abafana abadala ke namhlanje uqala phaa nge-first half bothukile ngoba i-Orlando Pirates into enzileyo baqubule abafana abadala yabakhawulezisa kakhulu ngenduku. Ngexesha ke basalebele ukulala yasebenza ngamaphutha wabo. Yenziwa njalo ke Sundowns Orlando Pirates ka iKaizer Chiefs ngafunda phaa kwiqela le-Orlando Pirates xa nifuna uyikhawulezisa phaa iMamelodi Sundowns. Niyikhawulezise ngexesha ke kusaqala umdlalo, emveni koko ke iza kothuka ifuna ukuza yonke. Kulapho ke nakuyibetha kakhulu xa sefuna ke ukuza yonke. Iphumelele ke phaa iOrlando Pirates, phumelela phaa ngo-2-1. Amanqaku Orlando Pirates afakwa phaa yilaa nkwenkwanyana ke yakwaMfukenge. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.